Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin kembali menggelar pasar murah di minggu pertama bulan suci Ramadan 1445 Hijriah. Pasar murah yang diselenggarakan di halaman kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, Jalan Muhammad Nur, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat ini adalah pasar murah nang sudah kedelapan. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin kembali menggelar pasar murah di minggu pertama bulan suci Ramadan 1445 Hijriah. Pasar murah yang diselenggarakan di halaman kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, Jalan Muhammad Nur, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat ini adalah pasar murah nang kedelapan. Sedangkan daerah nang disasar adalah warga Kelurahan Pelambuan wan Kelurahan Teluk Tiram dengan menyediakan 1.000 kupon. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai membuka pasar murah baisukan Senin 18 Maret 2024 menyatakan terima kasihnya pada seberataan pihak nang tergabung dalam Banjarmasin Corporate Social Responsibility berkolaborasi dengan Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin dalam melaksanakan bazar wan pasar murah. Ibnu Sina berharap pasar murah sebagai upaya menekan inflasi daerah ini bisa memberikan kemudahan kepada warga untuk mendapatkan bahan pokok dengan harga lebih murah. Ini masih dalam rangkaian pasar murah yang dilaksanakan oleh Disperdagin bersama dengan terima kasih banyak kepada seluruh corporate yang sudah mendonasikan bantuannya, dan khusus yang di Banjarmasin Barat ini ada empat perusahaan yang mensupport, terutama untuk hari ini, yang hari ini, pertama dari Beta BTN, kemudian dari Pelindo, Mesin Munafik, dan juga dari Wilson Lautan Karet. Karena emang wilayah kerjanya di sini kan, ada 1.000 paket kita siapkan hari ini, dan mudah-mudahan kegiatan ini bermanfaat untuk warga semua, terutama pada saat pelaksanaan ibadah puasa dan juga menjelang Lebaran. Semoga angka inflasi kita juga bisa tetap terkendali. Karena memang biasanya bulan puasa ini kan pantauan kita juga di pasar-pasar, harga-harga mulai naik gitu. Walaupun masih dalam tingkat yang wajar, tapi kalau dengan pasar murah ini mudah-mudahan bisa apa, tidak ada kelangkaan, kemudian harga juga bisa terkendali. Kepala Disperdagin Banjarmasin Ihram Mubtesar memadahkan, kegiatan pasar murah yang diselenggarakan di lima kecamatan ini akan dilaksanakan sebanyak 22 kali selama bulan Ramadan. Setiap kecamatan nantinya akan disalurkan ribuan kupon nang masing-masing kupon mendapatkan bantuan subsidi dari pemerintah kota wan BCSR sebesar Rp15.000 sepaketnya. Ya, alhamdulillah hari ini walaupun cuaca sedikit gerimis ya, pelaksanaan pasar murah di Kecamatan Banjarmasin Tengah pada hari ini Senin tanggal berapa sih, 17 ya? 17 Maret ini. 18, Pak. 18 berjalan lancar. Jadi untuk pelaksanaan hari ini itu ada dua kelurahan, Kelurahan Teluk Tiram dan Kelurahan Pelambuan. Total paket yang kita bagi itu sekitar 1.000 paket. Paketnya itu satu paketnya ada berisi 2 kilogram gula pasir dan 2 liter minyak goreng. Kalau harga di pasaran kan itu kurang lebih sekitar 34.000, 2 liter itu, 2 kilogramnya 34.000 juga, jadi sekitar 68.000. Tapi karena disubsidi dari perusahaan-perusahaan yang tergabung dalam forum Banjarmasin Corporate Social Responsibility sebesar Rp15.000 per paket, jadi masyarakat hanya membeli di kisaran Rp53.000 saja. Mudah-mudahan kegiatan ini bisa membantu masyarakat kita, khususnya masyarakat yang tergolong dalam keluarga prasejahtera. Dan untuk kuponnya sendiri itu langsung dibagi dari kelurahan.